Shiga hkam da la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning, February shata 27 ya, Hkru ta 12 hpung ang shana shiga ni hpe ngai Nhkum Jat Sin kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Uru Sengmaw ginra Hpakan kaw gara hku masa re n chye masha mat ai lam, jahkring hkring byin nga ai majaw, ginra masha ni Karai Kasang nna sadi maja nga ra ai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Hpakan ginra kata Sit Commission dap ni gaw shaning ningnan praw kaw na hpyen shamu shamawt ai lam hpe ladu lai galaw nga ai re. Mung shawa nkau hpe Sit Commission dap ni kawn rim woi mat ai lam nga ai majaw, mung shawa ni wa tsun ai rai tim, n rim ai ngu sha tsun masu ai lam ni nga ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Rim mat wa chye timung, hkan tsun yang mung, madi bu masi bu nga hte sha, dai hku byin taw nga. Nkau mi gaw, lam maw hkan mang leng leng rai mataw re i, nkau mi gaw mang mung n mu, masha mung n mu, dai hku mat mat ai. Sit Commission dap gaw mare kata de hpyen kasu hkawm ai ten, mung shawa nkau hpe lam maw ntsa hkan, gap sat kau da ai lam ni nga ai sha n-ga, mung shawa nkau hpe rim woi mat ai lam ni nga ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa, grai sadi na matu, KIO hkang dap ni kawn tsun ndau da ai lam ni nga ai re. Sit Commission dap a matsun amying hte Myitkyina na nbungli pa shawng kaw Sit Commission dap a magam gun marai 50 daram n-gun madun ai hpe galaw ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. February shata 20 ya shana kadai uhpung re n chye ai ni gawn, Myitkyina nbungli pa na mung shawa nbungli hpe gap hkra ya ai hpe Sit Commission dap gaw KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gap ai re ngu tsun mara shagun da ai re. Dai ni February shata 27 ya jahpawt hta mung, KIA hte PDF hpe n ra sharawng ai lam Sit Commission dap matsun nna, n-gun madun lam hpe galaw shangun ai rai tim, shiga shawng brawng mat ai majaw, n-gun madun ai lamang hpe kaji ai hku sha galaw kau ai masa re hpe sagawn chye lu ai. Sumpraw ginwang ginjaw masat 3 daba Manmaw mare kaw Sit Commission dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan matut byin nga ai lam shawng lam lit nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Ndai laman Manmaw hpyen man de Sit Commission dap ni hpyen n-gun hte htu shatut wa ai majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin nga ai re hpe mung chye lu ai. Gasat poi hta Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli drone bawm ni hte bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw ai majaw, Manmaw mare kata kaw Sit Commission dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni lahkawng maga matut manoi gasat gala majan laja nga tingnyang re. Laisa di hpe yin kun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.